Hai guys, welcome back to my channel. Maaf kalau aku udah lama nggak bikin video. Oke, aku cuman ada 2 jajan ya. Aku sih itu belum agak tahu yang satu ini ada. Tapi aku cuman mau memperkenalkan saja ya, Kak. Mau makan saja ya guys. Oke, let's go. Ini dia, saya ambil satu persatu ya guys. Ini dia. Oke guys, tapi aku agak heran dengan ini. Oke guys, mari kita mulai. Oke. Apa soalnya aku batuk. Ini guys, ini dia dari Trek ini. Dia kayak bentuknya roti, tapi kayak kentangnya kayak warnanya roti. Kayak roti sih. Ternyata kayak rasanya kentang. Banyak micinnya tahu. Oke guys, jangan nanya lagi. Aku udah di kiosku. Oh ya, aku lupa ngingatin ya guys. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke? Sebentar. Nah, ini aja asin tadi. Oke guys, kalian harus subscribe. Kalau tidak kalian subscribe, aku akan mencuri kalian, membunuh kalian, dan menyiksa kalian. Kalian pilih salah satu, subscribe atau nggak subscribe. Oke, ini dia. Yang sekarang yang kedua namanya itu cobot. Oke, kita buka. Ini konnya ini. Tunggu. Kalau yang ini bulat-bulat, ya kan? Yang ini. Oke, emang kita mulai. Kayaknya ada yang kurang deh guys. Soalnya krimnya belum ada di sini, hilang. Kayak mana orang mau makan kalau nggak ada itunya? Gila. Nggak ada, hilang guys, hilang. Jangan suka dibuka, nggak usah banyak tanya. Yuk buka, nggak apa-apa. Coba ya. Ini kita buka. Ini kornnya yang es krim. Jam 12 keluarnya, kira-kira jam 2 betul keluar. Subuh ini kan? Malam ini jam berapa ya? Subuh. Ya. Enak. Kenapa enak kata subuhnya kak? Kau kapan tidurnya? Abang kak, kasih aja kopi segini. Kopi, siapkan kopi. Dari Udah. Jadi kita taruh aja langsung spring kalian.
guys kalau soal aku batuk. Oke, coba aku ngerasa ini tanpa itu ya. Atas aku tuh. Kalau agak guys, ya. Maaf guys aku. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih, dadah. Maaf kalau aku soal batuk.